Kepada para jamaah sekalian, ada permohonan doa, kita doakan kepada Ibu Jurinah binti Jumairi yang beliau saat ini sedang berada di rumah sakit. Beliau ini biasa memberikan pelayanan memasak untuk majelis kita. Jadi kita doakan dengan membaca surat Al-Fatihah, mudah-mudahan beliau, Ibu Jurinah binti Jumairi, mendapatkan kesembuhan, diangkat oleh Allah Subhanahu segala penyakitnya, dan mudah-mudahan bisa beraktivitas untuk membantu di majelis kita seperti ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Bapak Ibu para jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita panjatkan segala puji dan syukur kita ke hadrat Allah yang senantiasa memberikan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini, bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, memuliakan, membesarkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga berkat salawat yang kita baca, Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan kepada kita fid dunya wa fil barzakh wa fil akhirah. Amin, Allahumma amin. Salawat serta salam semoga senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para keluarganya, sahabat-sahabatnya, para pengikut jejak langkah beliau, para umatnya ila yaumil qiyamah. Menyambung kajian kita pada minggu yang lalu, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita ulang sedikit. Man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah fama'wahul jannah. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memuliakan ia akan orang alim, maka niscaya sama halnya memuliakan aku, kata Rasul. Wa man akramani faqad akramallah. Siapa yang memuliakan ia akan aku, kata Rasul, maka sungguh ia memuliakan ia akan Allah. Wa man akramallah, wa man akramallah, dan barang siapa memuliakan ia akan Allah, maka tempatnya adalah surga. Nah, jadi kita disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa memuliakan para alim ulama. Jangan sebaliknya, mafhum mukhalafahnya sebaliknya, siapa nang menghina ia akan ulama, menyakiti ia akan ulama, maka berarti menghinakan ia lawan Rasulullah. Itu mafhum mukhalafahnya, pahaman sebaliknya. Kan disebutkan tadi, siapa yang memuliakan ia akan orang alim, berarti inya memuliakan aku, kata Rasulullah. Sebaliknya, siapa yang menghina akan orang alim, kada memuliakan ia akan orang alim, sama halnya dengan menghina aku, kata Rasulullah. Siapa nang wani menghina Nabi? Dan barang siapa yang memuliakan akan aku, berarti ia memuliakan ia akan Allah. Berarti siapa nang memulia, siapa nang menghinakan Rasul, menghinakan lawan Nabi, pada hakikatnya menghina akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man akramallaha, siapa nang memuliakan ia akan Allah, fama'wahul jannah, maka tempatnya adalah surga. Berarti mafhum mukhalafahnya, siapa nang menghina ia akan Allah, wadahnya di dalam naraka. Siapa nang mau? Karena tujuan hidup kita dunia dan akhirat kadada lain supaya kita ini dimasukkan Allah ke dalam surga tanpa hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naumul alimi afdalu min ibadatil jahil." Guringnya orang nang alim, tidurnya orang yang alim itu lebih afdal, lebih utama daripada ibadahnya, tapi orangnya jahil, orangnya bodoh. Nah, jadi nang dipandang Allah, yang diukur Allah adalah ilmu orang alim tadi. Meskipun sidin kelihatannya kada banyak beribadah, tapi ibadah-ibadah nang lain banyak. Tetapi ibadahnya orang nang jahil meskipun hitungannya banyak, tapi kada banilai. Kenapa? Karena lantaran kada bailmu. Contoh, menurut riwayat cerita, satu ketika Imam Syafi'i sidin bailang ka wadah murid sidin, Ahmad bin Hambal. Lalu bamalam di situ. Imam Syafi'i bamalam di rumah murid sidin Imam Ahmad bin Hambal. Bamalam. Ada anak dari Imam Ahmad bin Hambal ini mahintip di kamarnya Imam Syafi'i waktu guring. Jadi ujar anaknya Ahmad bin Hambal di dalam hati bapander, "Aku," jar, "handak mambuktikan ini ulama besar betul apa tidak. Malam ini mungkin sepanjang malam batahajud aja sidin Imam Syafi'i." Karena mendengar kabar Imam Syafi'i ini ulama besar di zamannya. Ketika tengah malam dihintip oleh anaknya Imam Ahmad bin Hambal. Oh, ternyata Imam Syafi'i tidak melakukan kegiatan apapun. Guring aja. Nah, tadi naumul alimi, guringnya orang alim, afdalu, lebih afdal min ibadatil jahil, daripada ibadahnya orang-orang bodoh. Coba lihat bagaimana. Lalu ringkas cerita, keesokan harinya, ujar anaknya Imam Ahmad bin Hambal, bahasa Banjar aja, "Bah, bah, ulun malam tadi mahintip paguruan pian. Nang ujar urang banyak sidin tu ulama besar, alim. Tapi ulun lihat di kamar sidin, ulun perhatikan di kamar sidin, ulun hintip di kamar sidin, sepanjang malam guring aja." Lalu dipanggil paguruan, "Guru, ulun handak batakun. Pian malam tadi bujurkah guring aja suntuk? Atau apa nang pian gawi?" Lalu dijawab oleh Imam Syafi'i, "Aku," jar sidin, "mata bapajam. Tapi aku," jar sidin, "di dalam aku barabah itu mampu memecahkan 60 masalah agama." Nah, guringnya orang alim meskipun mata terpejam, namun hati tetap bangun. Ibadahnya orang nang alim lebih afdal daripada naumul alim, guringnya orang nang alim itu lebih afdal daripada ibadahnya orang jahil. Apalagi orang nang alim itu beribadah, jelas-jelas sudah itu lebih afdal daripada ibadahnya orang nang jahil. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala apa jar? Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Bukankah, apakah sama, kata Allah, orang nang bailmu lawan orang nang kada bailmu? Jelas jawabannya kada sama. Nah, jar Imam Ahmad bin Hambal, tahu kalu ikam sadanak? Ikam tahu kalu sadanak kadudukan paguruanku Imam Syafi'i, meskipun mata sidin tapajam, tapi sidin mampu memecahkan masalah agama 60 macam masalah. Itu hebatnya orang-orang alim. Banyak lagi kisah-kisah nang lain, para orang alim, para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa sebab? Karena sidin tadi ilmunya mawaris ilmu Nabi, akhlaknya mawaris akhlak Nabi, ya kan? Samunyaan ai aktivitas sidin dari mau tidur sampai tidur kembali, semua mengambil daripada ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita hidup di akhir zaman ini kada kawa kita sorangan memaham ilmu kecuali lewat para alim ulama nang menyampaikan ilmu lewat lisan-lisan sidin. Contoh, membaca Al-Quran aja mun kada belajar lawan ulama, kada bisa kita. Membaca hadis saja kita, belajar hadis saja kita, mun kada ulama nang melajari, kada tahu kita. Ya kalu bahari mengaji alif-alifan, mengaji Al-Quran lawan guru kita, lawan ulama. Coba mun kada baguru, baca sorangan. Hama, ya. Nah, hama membaca itu nang di pahumaan, nang di kabun itu hama. Padahal bacanya, Pak, hamim. Ya kalu. Nang seikung pulang, yasa, ya. Kenapa? Kada baguru. Bacanya ya, yasa. Padahal bacanya ya, yasin. Nah, itu Al-Quran aja luput. Gara-gara kada baguru. Jadi kita bersyukur banar sebab ada guru di kampung-kampung kita, di kota kita, di RT kita, di lingkungan kita. Sidin mau mengajarkan ilmu dengan ilmu sumbernya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan sebab ilmu itu menerangi hati kita. Dengan sebab ilmu nang sidin ajarkan, kawa kita beribadah, meningkatkan takwa kepada Allah. Ditakuni orang, anu, rukun wudu berapa jar? Rukun wudu 12 ya. Gara-gara kada baguru. Padahal guru mengajarkan rukun wudu itu ada enam. Di dalam rukun wudu itu ada nang wajib, di dalam pekerjaan wudu itu ada nang wajib, ada nang sunat. Ditakuni orang, membasuh telinga itu wajib kah, sunat kah? Wajib ja. Nah, luput sudah kada baguru. Padahal membasuh telinga hukumnya sunat. Nah, ini semuanya. Kemudian pang misalnya ditakuni orang, rukun sembahyang itu berapa jar? 21 ya. Nah, padahal kan ada nang 13, madahakan ada nang 14, ada nang 15. Jadi berkat guru kita sehingga kita bisa mengenal agama. Mun kada baguru, makanya ulama disebutkan, "Man laisa lahu syaikhan fasyaitanu syaikhuhu." Siapa nang kada baguru, maka syaitanlah gurunya. Jadi kita bersyukur banar, hormati, sayangi para ulama, jangan sidin disambati macam-macam. Kenapa sebab? Karena sidin adalah pewaris Nabi. Keberadaan para ulama, keberadaan para alim ulama di tengah-tengah kita sebagaimana keberadaan para nabi dan rasul di tengah-tengah umatnya. Maksudnya apa? Keberadaan nabi dan rasul di tengah-tengah umatnya adalah menyampaikan ilmu agama, menyampaikan yang hak, menyampaikan amar ma'ruf nahi munkar, menyampaikan kebenaran dan memadahakan nang kemungkaran. Ya sidin ini haram hukumnya, ini kada baik hukumnya, kita taati. Nah, menyuntan hayam urang haram hukumnya, ini kada. Hayam urang hayamku jua ja. Kusambalih bemasakan malam ini, gasan jaga malam, kada boleh hukumnya. Napa ja hayam urang dibantai? Nah, jangan. Kenapa sebab? Karena itu hukumnya haram. Lalu kemudian, وقال صلى الله عليه وسلم، من تعلم بابا من العلم يعمل به أو لم يعمل به كان أفضل من أن يصلي ألف ركعة تطوعا. Siapa yang belajar ia akan satu bab daripada ilmu, bab napa kah, bab taharah kah, bersuci, bab wudu kah, bab salat kah, bab puasa kah, bab zakat kah, bab haji kah, belajar inya akan satu bab daripada ilmu lawan orang alim, lalu ilmu tadi diamalkannya kah atau kada kah, maka orang tersebut lebih afdal daripada salat ia 1000 rakaat salat sunat. Nah, kada sanggup kita melaksanakan salat 1000 rakaat salat sunat, ujar orang Banjar maluasi luang burit, tunggang ruak sembahyang tarus siang malam 1000 rakaat. Oh, ternyata ada nang lebih afdal daripada itu, yaitu belajar akan satu bab daripada ilmu agama. Bab napakah? Mun nang anum ulun handak belajar bab kawin. Kawin kada belajaran, banyak takumpul laki bini dalam kamar, kawin ai sudah. Nang belajar itu adalah bab nikah. Napa garang, Guru, jar bedanya nikah sama kawin? Beda S saja sakalinya. Kalau nikah pakai surat, kalau kawin pakai urat. Nah, itu. Itulah. Ada nang lebih afdal daripada ibadah 1000 rakaat salat sunat. Apa? Yaitu amalannya belajar ia akan satu bab daripada ilmu. Diamalkannya kah kada kah? Bah, mun kada diamalkan kaya apa jar? Inya berniat di hati satu ketika kena aku handak maamalkan ilmu. Mungkin saat ini aku sibuk, belum ada waktu. Tapi ada satu ketika aku pensiun daripada pekerjaanku, kena di saat itulah aku santai kawa maamalkan ilmu. Baniat ai di hati. Insya Allah, Allah akan menolongi berkat niat nang baik. Berkat niat yang baik. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, bersabda Nabi sallam, "من زار عالما فكأنما زارني." Siapa nang menziarahi ia akan orang alim, seakan-akan ia menziarahi aku, kata Rasul. "ومن صافح عالما فكأنما صافحني." Siapa yang bersalaman ia akan orang alim, seakan-akan ia bersalaman lawan aku, kata Rasul. "ومن جالس عالما فكأنما جالسني في الدنيا." Dan barang siapa sakadudukan ia akan orang alim, seakan-akan ia sakadudukan lawan aku di dalam dunia, ujar Nabi. "ومن جالسني في الدنيا أجلسته معي يوم القيامة." Siapa nang sudah sakadudukan lawan aku, ujar Nabi, di dalam dunia, niscaya aku dudukkan inya kena bersamaku kelak pada hari kiamat di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Coba lihat urutannya. Siapa nang berziarah? Ziarah waktu hidup kah, silaturahim? Ziarah waktu beliau sudah wafat kah? Aku jar baniat bila aku ka Banjar, handak baziarah ka makam Guru Juhdi. Nah, baniat inya di hati. Satu ketika kena, ketika sudah aman misalnya dari virus, virus napakah? Virus karena. Aku kena handak ziarah kepada orang alim. Siapa nang sudah melakukan ziarah tersebut, seakan-akan inya, jar Rasulullah, baziarah lawan aku. Nah, ternyata ada wakil Rasulullah. Kada kawa, kadada ongkos kita tulak ka Madinah. Kada cukup duit kita ka Madinah ziarah ka makam Rasul. Sebagai obat hati, ziarah kita ka makam para ulama, para wali. Misalnya salah satu contoh di Air Putih ada makam Habib Ali Al-Bahasyim. Ya kah, ziarah situ. Nah, seakan-akan menziarahi aku. Ada duit tabanyak sadikit, ka Martapura, ka Sekumpul, ka Kelampayan, ziarah ka Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, ka Sekumpul, ziarah ka Abah Guru Sekumpul, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, ziarah di situ. Maka terobati hati kita, meskipun kadada ongkos, belum sampai ongkos kita handak ka Madinah, ziarah ka makam Rasul, sudah terobati, ada wakil sidin di tempat-tempat nang Allah sudah tempatkan masing-masing. Lah, nah. Lalu ujar Nabi, barang siapa bersalaman ia lawan orang alim. Nah, ini kita ajarkan mulai halus, abah mama kita masih anak-anak, ada tuan guru, ya lakasi jar, besalaman lawan sidin, besalaman mambil berkat. Haram kah hukumnya? Kada. Bid'ah kah? Kada. Kan ada guru-guru nang maijazakan musafahah. Abah Guru Sekumpul maijazakan musafahah bahari. Abuya Guru Syukri Unus Martapura maijazakan musafahah. Karena itu, man safaha man safahani dakhalal jannah, siapa nang bersalaman lawan aku, jar Nabi, niscaya masuk ia akan surga. Barang siapa yang bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku, niscaya masuk ia akan surga, ujar Nabi, hadisnya sahih. Siapa yang bersalaman orang yang pernah, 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 pernah bersalaman lawan aku, batali nih, barantai, niscaya masuk ia ke dalam surga. Jadi namanya musafahah. Jangan kira kada ada dalilnya. Musafahah basalaman ada dalilnya. Musabbahah batasbih ada dalilnya. Muanaqah. Nah, musabaqah nang barasuk tu, nah, musafahah basalaman, musabaqah barasuk ada, muanaqah peluk cium ada dalilnya, musabbahah batasbih ada. Nah, ulun sempat maambil semua itu tadi lawan paguruan-paguruan ulun nang tuha-tuha di Martapura. Berkat kita punya guru. Ada lagi nang memberi makani kurma di mulut kita, guru kita, sidin maambil paguruan-paguruan sidin. Misalnya salah satunya Guru Munawar maambil paguruan sidin Habib Muhammad Said Muhammad Al-Maliki Al-Makki sidin. Nah, itu semunyaan itu ada dalilnya. Bila mana ada dalilnya, ada sanad ijazahnya, pasti sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti gawian ulama itu tidak mengada-ngada. Kada mengada-ngada. Dasar bujur sidin, apa namanya, salafus soleh. Siapa nang bersalaman ia lawan orang alim, ujar Rasulullah, seakan-akan ia bersalaman lawan aku. Kada sempat kita sejaman lawan Rasulullah. Nah, basalaman, sahabat bahari pernah sejaman, pernah, rancak sering basalaman lawan Rasulullah. Nah, orang nang tabiin nang menemui sahabat, basalaman jua lawan sahabat. Artinya orang nang pernah basalaman lawan Rasulullah, sahabat ini. Ka bawahnya lagi tabi tabiin basalaman jua lawan. Nah, sehingga nang ke bawahnya lagi sampai ke bawahnya, akhirnya mata rantainya terhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man jalasa aliman, barang siapa yang sakadudukan ia akan orang alim. Sakadudukan tu maksudnya barang ai kita nah nang kaya ini sakadudukan, atau misalnya duduk ya sidin kita makanan, nah sakadudukan jua namanya. Ada di majelis taklim, seperti majelis tu kan tempat taklim tu belajar, sakadudukan jua duduk misalnya malam Senin wadah Guru Udin, sakadudukan jua lawan orang alim, maka banyak para habaib duduk wadah Guru Ahmad Jaini, sakadudukan jua ngarannya seorang alim. Duduk wadah Guru Ahmad Ridwan, sakadudukan jua ngarannya orang alim. Di mana pun pian berada di majelis taklim, hakikatnya sakadudukan lawan orang alim. Siapa nang sakadudukan ia lawan orang alim, seakan-akan inya duduk lawan aku, ujar Rasulullah, di dalam dunia. Siapa nang sudah duduk lawan aku di dalam dunia, ujar Rasulullah, ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah, niscaya sakadudukan ia lawan aku kelak pada hari kiamat di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita senantiasa kawa maamalakan ilmu, dan mudah-mudahan ilmu itu bermanfaat dunia dan akhirat. Amin. Allahumma amin. Jam 10 lewat 6, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaatnya. Demikian kajian kita pada malam hari ini. Insya Allah kita sambung pada kesempatan berikutnya tentang fadilat la ilaha illallah, tentang kelebihan membaca la ilaha illallah. Kita sering kali membaca itu. Ada nang zikir nasyid, ada lagi apa namanya, sembahyang lima waktu, ada jua bazikir, ada tarekat, macam-macam tarekat Samaniyah itu la ilaha illallah jua dibaca. Nah, itu apa fadilatnya? Kina kita belajar, nanti kita belajar tentang keutamaan membaca la ilaha illallah. Insyaallah kita sambung, ada umur sehat badan. Nah, insyaallah. Dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul, Allah selamatkan kita, lingkungan kita, keluarga kita, negara kita, provinsi kita, wilayah kita semunyaan, Indonesia khususnya, daripada bala, musibah, daripada macam-macam nang kada baik. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat aulia Allah, berkat guru-guru, orang-orang soleh semunyaan, sidin orang nang senantiasa munajat kepada Allah, mudah-mudahan dikabulkan hajat-hajat kita, supaya negara kita menjadi negara nang aman, makmur, negara yang selalu mendapatkan keridhaan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ala hadzihin niyat ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka bi haqqi suratil Fatihah, bi 'azamatil Fatihah, ya farijan ya kashifal gham, ya man ya'fu wa yaghfir wa yarham, ya dafi'al bala ya Allah, ya dafi'al bala ya Rahman, ya bala ya Rahim, idfa' 'anna al-ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar was suyuf al mukhtalifah was syada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan 'an baladina hadha khassah wa 'an sa'iril buldanil muslimina 'ammah, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.